Сай ковышта, помидор, кияр — чылажат озым гыч тӱҥалеш. Тиде кечылаште еҥ-влак сад-пакча тургымым почаш вашкат, а кугурак озанлык-влак 70 тӱжем наре куштымо озымым ужалаш шонат. Изи кушкылым теплицышкат, пакчашкат шындаш лиеш. Нине пашаче еҥ-влакын тыршымышт деч республикыште илыше тӱжем наре еҥын паша да пайрем кумылжо шога. Шошо пагытын каныш кечылаштыже паша шуко: ковыштам шындаш, помидор ден киярым парникыш лукташ. Сад-пакчаш шындышаш озымым еҥ-влаклан молгунамсе семынак тепличный озанлык темла. Ужар кушкыл-влак кызытеш кугу парышым огыт сӧрӧ гынат, ончыкыжым сай саскам пуышаш улыт. Мыйын шонымаште, мемнан озымна пазарысе деч сайрак, вет ме нуным тӱрлӧ технологий почеш куштена. Мландым ондак обрабатыватлена, вара иже озымым шындена. Тудо писын кушшо да пеҥгыде лийже манын, тӱрлӧ удобренийым шавена. Икманаш, озымым кушташ моткоч сай условий кӱлеш. Теве кече лийын огыл гын, озым сайын атыланен кертын огыл. Кече эре вӱдымат шавенна, шокшымат пуэнна. Кече озымлан моткоч кӱлешан. Апрель тылзыште шогышо шокшо игече пеледыш озымланат кушкаш сай йӧным ыштен. Шукыжо пеледашат тӱҥалын. Садлан вашке нунын олмышко помидор россотам шындат. А теве ковыштам тиде кечылаште пасушко луктын пытарышаш улыт. Тыште 12 гектар мландыште икмыняр арня гыч ямде ковышта вуйым погаш лиеш. Июнь тӱҥалтыште нуным ужалашат луктыт. Шуко озаватын мланде паша кумыл йодмо почеш ыштыме сомыл гына огыл. Куштымо росота нунылан оксам ышташ полша. Нунын коклаште 30 ий утла шке илышыжым пакча сомыл дене кылдыше Светлана Кудрявцевам палемдаш лиеш. Светланан мутшо почеш мастарлык ий еда ешаралтеш. У сорт-влакым шынден онча. Росотам куштымаште палыдыме йӧн-влакымат кучылташ тырша. Теве мутлан ковыштан ӧшмым тудо вигак мландыш ӱда да клеёнко дене левед шында. Кече мландым ырыктыме семын мландым тыге ончет. Ок пижедыл кидышкет, ӱдаш лиеш. Вот ок пижедыл таче, ӱдаш лиеш. Вот тыге ӱдена, корным ыштена. Тыште расстоянийже иктаж сантиметрат пеле, 2 сантиметр лийман. Ик эл гычше тынарак лийман. Эр шушо ковыштам мутат уке ондакак шындыман. Тидланже уста пакчазе нӧшмым парникеш эше март мучаштак ӱда. Йӱштӧ годым нӧшмым шындыме парник-влакым озаватын тӱҥ полышкалышыже-влак, пелашыж ден эргыже, эр еда почедат, кушкыллан шӱлалташ пуат. Южын температурыжо ситышын огеш ырӧ гынат, озавате «ковышта йӱштым йӧрата» манын воштылал колта. Тудын ойлымыж почеш тӱҥжӧ нӧшмӧ нерешталт лекшаш. Мотор рассаде лийже манын, йолжо вара кӱжгӧ лиеш. Вот тыгелан шавем. Иктаж 5 гана шаваш кӱлеш. Йол кӱзымӧ семын эре шавыман. Нугыдыжым прореживанием ышташ кӱлеш. Чыла пашамат шке жапыштыже ыштыман. От шуэмде, росота кушкын ок керт. Вараш ӱдет, вараш шуэш. Кӱлеш ӱяҥдышым от пу, пакча саска изи, начар лиеш. Озавате чон почын ойла. Ондак, оласе пачерыште илыме годым, вер пеш шагал лийын. Тынар шуко росотам ончен куштен кертын омыл. Садланак, очыни, ола воктен мландым налаш логале. Но шке пашажым йӧратыше да мутат уке палыше еҥ гына тыгай кӱкшытыш шуын кертеш. Таче Светлана Кудрявцева помидор росотамат шке семынже шында. Помидорым ӱдем, теве тыгай тортатышке, вара бич лышташан лиймеке, тыге кӱрлын налам, вож гычын ойырем, вож гыч кӱрлын налам и шындем мландышке, теве ящиклашке, и молан тыге ыштем? Тыге помидорым шындымеке, лектышыже шуко лиеш. Калыкыште ойлат: паша йӱкта, паша пукша, паша илаш туныкта. Мутат уке, чыла еҥ Светлана сомылжым ыштен огеш керт. Мланде пашалан шӱман еҥын кидыштыже гына чылажат вораҥеш. Садлан кеч-могай неле жапыштат пашаче еҥ илен лекташ йӧным муэш.